sukulu wa sekondari wa Tututha kũya Mbooni kauntinĩ ya Makueni ũmũnthĩ nĩwamũkie kĩsanga kya mwaki vala nyũmba ya kũkoma ya amanyĩw'a ĩvuthiwe nĩ mwaki kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ na kũtia wasyo mũnene kwa sukulu ũũ vamwe na amanyĩw'a ala syĩndũ syoo syĩvuthiwe nĩ mwaki ũsu. Umo wa mwaki ũndũ namba ũkwatĩkana kavindanĩ kau mũnene wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Mbooni Benjamin Mouko ayasya kana ũkunĩkĩli wa kĩko kĩĩ nĩ wambĩĩsya na ĩvinda ĩkuvĩ nĩmeũkwata umo wa mwaki ũũ. Caleb. Amanyĩw'a ma sukulu wa sekondari wa Tututha nĩmalasimĩka kwĩnũka ĩtina wa nyũmba ĩmwe ya ũkoma kana dorm kũvuthwa nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Umo wa mwaki ũndũ namba ũmanyĩka, asyai na syana makĩlika kĩndũnĩ kĩito kya kũtala ngalama. Mũnene wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Mbooni akĩweta kana ũkunĩkĩli nĩwanzĩĩsya kũmanya ala matonya ũkonw'a na mwaki ũũ na kũĩkĩĩthya kana kando na kũĩvĩa ngalama, nĩmakomanw'a na mĩao. Tumetake over hiyo shida. Tutakuwa na wale wachunguzi watakuja kuchunguza, waone hasa chanzo cha huu moto kimekuwa ni nini na ni nani aliyesababisha na kwa sababu gani, na baada ya hapo ndio tutajua sasa ni hatua gani inachukuliwa. Mali ambayo imechomeka hapa ni mali yenu. Imechukua muda mrefu sana kujenga hiyo dormitory. Si ndio? Lakini mtu mmoja, hatujui kama ni mtu ama ni electric fault, anachukua tu sekondi 1 kuharibu hiyo mali yote ambayo mmefanya. Hiyo ni bahati mbaya na hiyo ni kitu ambacho hatutaruhusu. Wakati uchunguzi utafanywa na tujue ni nani atalipia hiyo gharama. CSO wa Mbooni akĩenda amanyĩw'a kwĩvetangana na syĩko sya wanangi wa malĩ ya masukulu. Naomba kwamba kama vile director amesema, tuwe wavumilivu, tuvumilie, jambo hili litashughulikiwa. Kwa hivyo hakutakuwa na shida, tutaingia, tupange mikakati yote ambayo itasaidia, na watoto wakiwa nyumbani, tafadhali tuwaelezee watoto kwamba maisha ni yao, si ya wazazi. Shule ni yao, ni shule ambao watoto wao watasomea. Kwa hivyo wasiharibu mali. MCA wa Tũlĩmanĩ na vala sukulu ũũ wĩ nĩwaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa ta silikalĩ kũĩkĩĩthya kana domu ĩsu nĩyatũngĩĩwa na amanyĩw'a masyokea masomo ta tene. Kwamba Tututha Secondary School ndio iko na population in Tulimani, highest. This is one of the best schools in Tulimani. Not only Tulimani, Mbooni. Not only in Mbooni, Makueni. Kwa hivyo sasa shule ikiwa nzuri namna hii, tutaruhusu shetani aingie? Nĩ asyai. Kwoou kĩla kĩvo ĩtwĩmũtetheesya, twĩvo, no ti ũneena na anene ala angĩ. Yo kĩla kĩvo, ĩ ndomu isu nĩnĩũseũvw'a, itanda nĩsyũwetwe, mito nĩsyũwetwe, syana nĩsyũsoma. Isu nĩo ndonya ũmũhakikishia. Isa wa Ũũ wĩũka ungu wa masaa 24 ĩtina wa sukulu ũngĩ Mbooni, Kĩtoo Secondary, kũandĩkĩthya mbanga ya mwaki ĩla ĩnavuthie nyũmba ĩmwe ya ũkoma. Amanyĩw'a thanthatũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ makĩkĩwa mbĩnĩ kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa mwaki ũsu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.